Halo semuanya, kembali lagi di channel ini. Sekarang saya akan mengunboxing mechanical keyboard Tenkeyless Leven K550. Nah, sekarang waktunya untuk kita mengunboxing keyboard ini. Box tersebut berisi sebuah keyboard dan sebuah petunjuk penggunaan keyboard. Seperti yang bisa dilihat, kabel dari keyboard ini menggunakan kabel USB Type-A. Nah, sekarang kita akan melihat bentuk dari mechanical keyboard ini. Kebetulan saja nih, saya memesan keyboardnya berwarna hitam. Nah, sekarang penampakan di bawahnya keyboard. Nah, menurut saya ini bagus karena keyboard ini memiliki 4 rubber feet dan juga memiliki 2 kaki keyboard untuk menyupport saat menggunakan keyboard tersebut. Seperti yang bisa dilihat, keyboard ini memiliki kabel yang cukup panjang. Keyboard Leven K550 ini juga menggunakan switch yang berwarna biru, yaitu clicky. Pasti penasaran kan? Nah, sekarang marilah kita coba mendengarkan suara dari keyboard ini. Nah, sekarang untuk LED-nya atau yang disebut RGB dalam keyboard ini. Untuk mengatur keterangan, yang perlu dilakukan adalah menekan Fn dan tombol ke bawah untuk meredupkan dan Fn plus tombol ke atas untuk menerangkan. Lalu untuk mengganti mode lampu, tinggal menekan Fn dan juga insert. Lalu untuk mengatur kecepatan, yang perlu dilakukan adalah menekan Fn dan tombol ke kanan. Dengan begitu, gerakan lampu dalam keyboard akan semakin cepat. Setelah itu, dengan menekan Fn dan tombol ke kiri, lampu akan semakin melambat.
Nah, bisa dilihat saya menunjukkan berbagai variasi mode LED yang bisa didapatkan dalam keyboard ini.